Petra zo nevez e brezhoneg e miz C'hwevrer? Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipailh Brezhoweb. Kas ar vugale d'ar c'horn, dost ha talvara ar boan, c'hoazh. Darn anezhe a blija an dra-se dezhe memes. Dilhad, c'hoarioù, chokolad o bern treo a zo da diskoachañ ba c'houignoù-se. Fur ha n'eo ket marteze un albom brav lakaet in brezhoneg gant stajerien Skol an Emsav hag embannet ba Tigwater. Setu erru un ti-embann nevez ba bed al levrioù e brezhoneg gant un doare levrioù ha ne oa ket dioutañ betek-henn en hor yezh. Sed aze ajiad m'eo pet levr kentañ e brezhoneg embannet gant Damon Dallot staliet en Naoned. Un dastumad tresadennoù farsus diwar-benn buhez ar re ampechet ha dreist-holl an dud hag a zo, 'vel an tresour, dalc'het 'ba ur gador-ruilh. Ul levr skrivet ha treset dreist-holl gant Paul Samanos ha troet e brezhoneg gant Olier Biguet. Ur gwir blijadur da lenn Met diwallet diouzh ar fenn un tamm dru ha n'eo ket evit ar vugale. Miss Ninok, ur vouezh nevez a-walc'h ba bed ar brezhoneg, ha tapet ur priz ganti e kan ar bobl tri bloaz zo. Setu ganet he fladenn gentañ gant he strollad, ha seizh ton da dañsal en enni. Peadra da diskoal he vlijadur o krouiñ hag o c'hoari gant ar yezh ha n'eus disket en tu all da 50 la. Selaouet da skouer Buhez Enez-Sun. Neus met mil a redilli a chom en Enez-Sun. Neus met mil a redilli a chom en Enez-Sun. Nebeutañ, nebeutañ hed ar bloaz, hed ar sun. Nebeutañ, nebeutañ hed ar bloaz, hed ar sun. Enez-Sun, allons Enez-Sun, adrer, selaouit 'ta, mignoned ar planedenn, sikour Hirio e vo kinniget deoc'h ur podskignañ nevez embannet gant Radio Naoned anvet Tavarn. Un abadenn nevez war hengounioù sevenadurel Breizh e bed ar faltazi. Deuit da veajiñ gant kojadennoù, sonadegoù hag istorioù a bep seurt. Da skouer e vo kinniget deoc'h evit ar prantad kentañ ul loen gouez Anavezet hag hunvreet gant Bernard Hannor, an Erwan. Arouez ar marv hag an distruj. Kavet en holl vojennoù deus bro China betek pobl ar Mayaed. Neuze, aliañ a ran deoc'h mont en un davarn ganin ha selaou diouzh tavarn. Déjà perak peus dibabet an aerouanted? Déjà peogwir an aerouanted a zo ar simbol kreñv-tre e-barzh bed ar, tout bed ar mitologiezh. Ar kevezve aerouanted eus pep lec'h. Aigami. En teulfilm-se e vo kaoz eus Naig Rozmor, ur skrivagnerez, plac'h ar radio, komedianez, e-touesk traoù all, a orin eus Kastell-Paol. En teulfilm-mañ e vo lakaet ar gaoz war goulennoù he deus savet outi e-unan ha peseurt doare bevañ he doa c'hoant da gaout. Etre testenioù tud o deus anavezet Naig, lennadennoù e barzhonegoù ha displegadennoù eo graet anaoudegezh gant buhez ar vaouez a oa. Ali a ran deoc'h e welet evit ober pe adober anaoudegezh gant buhez un arzourez he deus gouestlet e vuhez d'ar yezh ha d'ar sevenadur. Hi deus komprenet abred petra oa stad ar merc'hed war ar maez hag pezh he deus bet c'hoant eo mont kuit just a-walc'h ne, ne doa ket c'hoant dimeziñ gant ar peizant c'hoant he doa n'eo ket mont da vevañ e kêr met kuitaat kuitaat stad stad ar merc'hed war ar maez. Ur paotr yaouank a oa oc'h ober al lez din pell zo hag oa mab ur mignon da'm familh ha kredabl e vijen bet dimezet gantan anez ma 'm boa respontet dezhan ma timezan ganez emaon o vont da vale war roudoù va zud ha me ne fell ket din ober sklaved eus va bugale. Ne zimezin ket gant ul labourer-douar. Cheñch micher hag e timezin ganez diouzhtu. Hag en doa respontet din ne ouzon ober netra all ebet. En hor bro gaer deomp-ni Oh oh Biskoazh ket ho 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 Gev Oh oh Goude o veaj war-zu ar mor emañ Clarisse Marc'harid Trifin ha Rozenn o vont war-zu ar menezioù. Yebe, e penn an ekopeuriñ, en deus pedet anezho da vont da zizoleiñ ar begoù goloet gant erc'h. Met p'o deus dizoloet e oa aet da get gant ar ramz pa oa o tastum Edelweiss, e tiviz ur pevar harozez mont da glask savetiñ anezhañ diouzh ar bleble spontus. An daou film-se zo da welet e-pad miz C'hwevrer war Brezhoweb. O krouedur voura tresein Ima beurpeut dilan bandenno treset hag e koja brezhoneg ar penn-se No peus a chouez eus un de lakadian ba mediaoueg Plougerne aveit ur staj bandenno treset e brezhoneg lusket jet Juluan Lamanda. Digoujte, me lakaet o an founat pandet juir ne cheu nameit 15 plas. Neuzen, emgav d'un 12, 13 ha poarzek a viz C'hwevrer etre div eur ha pemp eur d'an derv ba Plougerne. Marsen e kavet rui bourraplor ur roariva hag etre roer ha poarzek vle eo. Ah, perak pas chemir per ba ur staj roariva kan li jet strollad ur vro bagan. Ur staj e brezhoneg vo etre un dek hag un 13 a viz C'hwevrer de Vitin ba Plougerne hag e kousta pemp euro ha 30 mui ur skodenn d'ur gevrediger. Neuzen, ma faot donet de vout komedian e brezhoneg, cheteu imen makroga o PH. Mez mar dor chentor kochte brogenet. Ur per gomprenant. Ma meus un darvout e faote d'or kawit. Ar houde nebeut bleadaou eve a ojet u digor kalonj tidoar alre aveit raen lans de viz ur brehoneg a bodain brehonegourion ur vro. A ne vo chegruet ba neus force pe sort l'air ur blemañ, pandet juir e vo gruet. Amañ, bar studio Brezhoweb. Digoujte, mez aveit enem aozain mat e vo goulennet jenor lakadoan iskrivain de didoar alre. Emgav d'un er arnudgen a viz C'hwevrer adal c'hwec'h eur hanter, ban alre.